Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem takzim keu ureuëng droeneuh mandum, saleuem meusén keu ureuëng droeneuh mandum nyang na di jiôh di luwa nanggroe, dan meunan cit keu rakan-rakan lôn nyang na sinoe di nanggroe Aceh. Teurimong geunaséh keu ureuëng droeneuh mandum. Terima kasih saya ucapkan kepada kawan-kawanku semua yang telah membantu saya beberapa hari yang lalu untuk subscribe dan menonton video-video dan konten-konten yang pernah saya buat. Alhamdulillah, pada tanggal 22 Desember 2019 kemarin, channel YouTube yang sangat sederhana ini sudah diterima menjadi partner YouTube. Ka lheueh dibalah email, Anda diterima sebagai partner YouTube. Mohon konten-konten dan video-video yang Anda tampilkan disesuaikan. Hana ipeugah, hana ibi hujat habuci, hana ipeugah. Ilôn lakée meu'ah rakan. Terima kasih. Dengan segala keterbatasan lôn, dengan segala kekurangan lôn dalam bidang IT, lôn dengan keterbatasan kemampuan dalam bidang IT, alhamdulillah channel nyoe ka diterima sebagai partner YouTube. Terima kasih lôn kheun sigoe teuk keu ureuëng droeneuh. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada kawan-kawanku, sahabatku semua yang berada di seluruh Indonesia dan berada di luar negeri yang telah membantu saya untuk subscribe channel Imran Pasé. Terima kasih, terima kasih. Jadi rakan lôn meunoe, pada dasar jih channel YouTube Imran Pasé ka na sigoe thon 2016 lé, 2017 bék na salah. Tapi hana lôn peureumeun lé, hana lôn aktif, tapi hana lôn peureumeun lé, email dan password hana lôn peureumeun. Cuman ateueh saran rakan-rakan baru-baru nyoe, ateueh saran rakan-rakan yue peuaktif lom channel YouTube. Maka jih lôn peugét channel baru dengan nan jih, dengan nama Imran Pasé, nan lôn sendiri. Facebook Imran Pasé, fanpage Imran Pasé, Instagram Imran Pasé 98. Twitter hana aktif, tidak aktif Twitter. Dah. Jadi terima kasih saya ucapkan sekali lagi untuk sahabatku, teman-teman semuanya yang telah membantu subscribe dan menonton, membagikan video-video saya. Terima kasih. Jadi meunoe rakan, channel geutanyoe ka diterima lé YouTube. Cuma meunoe saran dari ureuëng nyoe, apabila hana lé dihujat ulama, han geubi lé peureumeun Abu Chik ureuëng gasien nyan. Adik awai hana lôn peureumeun cit, kon hebat that jih, awai hana lôn peureumeun cit. Cuma meunoe, ya meugram-gram utak teuh, meugram-gram seuuem darah teuh, watée tanonton video jih, dihujat ulama, dihujat tokoh-tokoh Aceh nyang hana berkepentingan sapeue ngon jih, hana meurusan sapeue ngon jih. Ha, jadi peugah droe peujuang, iboh bendera bintang buleuen di likot. Hinan keuh maka jih lôn peugét video-video bantahan rakan meutuwah. Ha, jadi seubeutôi jih hana peureulée, meunyoe hana apui, hana mungken na asab. Jadi melalui channel YouTube Imran Pasé, lôn bantah padub-padub boh video jih nyang pernah dihujat Mualem, dihujat Meuntroe Malik Wali Nanggroe, dihujat ulama, dihujat Abu Tumin, mandum-mandum dihujat. Nyang hana meurusan sapeue pih ngon jih. Jih kon tokoh Aceh, kon sapeue-sapeue, ureuëng biasa. Masyarakat biasa, ureuëng Aceh plueng u luwa nanggroe, jak meungaku droe refuji, nakeuh korban konflik, padahai hana korban, hana sapeue pih. Ka meurumpok suaka di luwa nanggroe, ka meurumpok duek di Kanada. Jadi ka beuhe di luwa nanggroe. Ancam ureuëng siuroe 15 goe. Lôn sabe-sabe diancam. Diancam timbak, diancam culik, diancam poh. Alèh hana malèe. Seandai jih na seumiké, peue jak ancam lôn. Lôn mantan tentara, peue jak ancam. Saya ini apapun ceritanya, saya ini mantan tentara. Saya pernah pegang senjata, pernah berperang, apalagi berantem. Jadi tidak perlu diancam. Jika memang ada keberanian, Anda yang di Kanada, pulang ke Aceh. Jangan, tidak perlu mengancam, malèe teuh. Watèe ka peugah haba hai Abu Chik, sang-sang kulét bui lhèe inci bak tipèk bak muka, nyang bah hana malèe keuh. Baroe bak acara silaturahmi GAM, na lôn duek ngon peuet droe tokoh-tokoh Laweueng ataupun anggota DPRK asai Laweueng, termasuk Bang Rauf dan mantan-mantan kombatan. Na cit lôn cerita, lôn seubeutôi jih hana ingin lôn jak hina, lôn jak seurang pribadi Abu Chik nyan. Hana ingin lôn jak peuboco masalah jih, jiwoe udeueng jih, keburukan jih di gampông. Karena hana piôh-piôh. Asai ka itemong foto lôn ka i-share. Asai ka teumeung leumbôi HP lôn ka share. Nyoe ilacak leumbôi Mualem, ban kana ban tajok leumbôi enteuk nyan share. Untông hana tajok KTP, nyoe tajok KTP tipék share. Ha, memang model paléh dari gampông kon jih. Di tajok KTP.